Kalau 1 L kata 1 liter, kalau 4 L, 4 L itu lemah letih lesu. Itu dong. Jadi torang pe topik hari ini apa tu? Ini tentang menjaga keamanan, keselamatan dan kenyamanan berlalu lintas. Nah, so itu no torang Tin deng Utu da bilang, sebelum torang melakukan perjalanan, periksa ke sana no torang pe surat-surat kendaraan. Jadi menjaga kenyamanan berlalu lintas itu kan tertib berlalu lintas. Iya. Berarti mematuhi aturan lalu lintas dan menerapkan etika berkendara. Iyo, supaya torang nyanda ada kendala di apa umpamanya di perjalanan. Iyo, jadi patuhi rambu-rambu lalu lintas. Ikuti arus lalu lintas, jangan melawan arus. Jangan menyalip dari bahu jalan. Kemudian gunakan jalur kanan untuk menyalip. So itu. Jangan pengemudi di jalur kiri. Iyo, dengan jangan itu pengemudi juga di bawah pengaruh. Toh? Apa pengaruh alkohol, minuman keras, atau apa pengaruh, kadang-kadang juga dorang ja bilang, dilarang kalau ngana sementara mengemudi kendaraan, Tin, jangan pegang HP. Menerima telepon. Menerima telepon. Jadi katu harus menerapkan etika berkendara, namanya di jalan toh. Hindari itu perilaku agresif seperti apa, dorang melakukan isyarat kasar atau baklakson berlebihan. Berlebihan. Itu aturan-aturan. Iya. Menghormati sesama pengguna jalan, jaga jarak aman. Berapa senti dari Kemudian harus perhatikan lingkungan sekitar. Iya. Periksa kondisi kendaraan seperti Utu da bilang tadi. Hindari berkendara saat ngana masih lelah. Lelah. Jadi pada waktu so lelah atau manganto, istirahat sadiki. Istirahat jika so manganto, toh? Kadang-kadang kok torang bapaksa. Padahal itu berapa detik saja torang tatutu mata, aduh, itu sangat berbahaya, Tin. Kadang-kadang juga sekarang, Tin, untuk ja lia-lia, dang, banyak tu orang melanggar. So nimbole belok kiri, ada tulis, ada pana ka kiri, kong garis merah. Dilarang. Berarti dilarang. Ya, tetap. Tetap. Dorang bilang, ya. So, pura-pura jo nyanda lia. Aduh, mar nimbole katu tu bagitu. Selain itu juga tu, untuk menjaga kenyamanan di berlalu lintas itu ada juga ngana musti ator ngana pe posisi dudu yang nyaman, yang nyanda membuat ngana pe badan pegal atau kram. Jadi cari tampa dudu yang bagus. Iya, kadang-kadang tu torang pe dudu di oto atau di motor. Iya. Aduh, rupanya nda nyaman ini, ator dulu sadiki to. Kemudian harus sering periksa kaca spion. Jaga penglihatan pada malam hari. Ah, betul, betul itu. Apalagi kalau malam-malam kan torang melakukan perjalanan, tu lampu kadang-kadang torang pe ada pe apa, torang kasi yang pe ngana pe kasi laksana lampu jao, ih, orang wahaga so langsung so silau. Silau. Itu no. Jadi kadang orang, dorang nda ja pake deng orang lain, dong pake tu lampu jao, padahal kasiang tu yang ada terima itu yang kamari, berlawanan arah, itu langsung, apa, silau, so mengganggu depe penglihatan, katu. Itu tu, ya, torang saling menjaga torang pe keselamatan, torang pe keamanan, deng torang pe kenyamanan. Yang harus katu torang lakukan supaya itu tertib di berlalu lintas, termasuk kan mematuhi tu rambu-rambu lalu lintas. Rambu-rambu lalu lintas, iyo. So tau, so lia-lia dilarang, umpamanya dilarang belok. Ngana belok. Ngana belok. Kemudian batas kecepatan, memberikan prioritas kepada kendaraan lain saat diperlukan. Misalnya baku-baku mangala di jalan, toh? Kalau so nda baku mangala itu so ja bakalae, baku ambe. No, apa dang? Apalagi kalau Utu bilang, apalagi kalau mikro-mikro di tengah, di kota. Apa dang? Ya, no, dorang se nae panumpang, se turung panumpang di tengah. Mar nyanda samua katu. Nyanda katu samua. Cuma oknum, cuma oknum, oknum nyanda samua. Mar musti ja kase tau supaya ini kan tidak mengganggu arus lalu lintas. Jadi katu kalau di jalan itu harus apa? Mengutamakan kesopanan dan rasa menghargai. Betul. Kalau torang sopan berkendara, kalau torang menghargai orang lain, itu etika ini berkendara juga kan itu sikap torang pe kesopanan. Iya. Jadi torang hargai orang lain. Jangan kata torang mo capat-capat, torang so nda parduli tu orang lain. Iya. Dia so lambung dari kiri. Aduh, memang. So, apa itu sering terjadi lampu merah, Tin. So lampu merah masih ada terobos. Masih ada. Aduh, bagimana le, mar? Ya, kadang-kadang torang kurang bilang, sapu-sapu dada. So musti hati-hati sekarang. Banyak sekali kan gara-gara waktu, so mepet sekali waktu, ngana so kurang lia. Padahal ngana pe keselamatan, ngana so abaikan. Ngana so nda pikirkan. Karena kan di berlalu lintas itu ada depe aturan-aturan lalu lintas. Iyo. Misalnya, Perlu salah satu harus ada SIM dulu baru ngana boleh bawa kendaraan. Itu no sama de Utu tu hari di Polres Minahasa. Utu langsung beking tu SIM. So lama ternyata Perpanjang, iya, perpanjang. Perpanjang. Utu kote so lama lantaran nyanda ja dapa, Utu bilang, "Nyanda pernah ja lia ini SIM, lia dulu ke sana tu SIM." Ya, pi lia ke sana so lewat. Terpaksa musti iko katu depe aturan. Iya, jadi harus perlu ada SIM. Jangan naik motor di atas trotoar. Itu kan salah satu aturan. Hormati pejalan kaki dan bersepeda. Kemudian jangan main HP sama yang Utu bilang tadi. Iya. Saat ngana bawa kendaraan. Toh? Lantaran itu kan so ada depe undang-undang, Tin, kalau ngana bawa apa, so ada undang. Utu pernah ada tu hari di 45 situ dang, di salah satu bank, kong sudah, Utu da batrima apa, telfon, kong ada polisi, prit. Ah, dia saya Utu bilang, "Ya, ada batrima HP ini." Ya, Utu pe kase, "Siap salah, Komandan." Dia bilang, "Ke kiri." Ya, dia pi lia ke sana, Utu pe, kong dia bilang, "Aduh, bukan main. Ya kase himbauan di radio, Kong beking kesalahan, ya. Dia bilang, "Jangan kedua kali, eh. Ini kita masih," dia bilang, masih ada, apa? Ada memberikan, apa dia bilang itu? Arahan, teguran. Rupa teguran-teguran. Jadi belum ada, belum ditindak. Utu bilang, "Ih, siap salah, Komandan." Tuh. Jadi bagaimana cara tetap aman di jalan raya? Banyak sekali. Iya. Berhenti, memberi jalan dan berbelok, toh? Rambu-rambu, marka jalan, lampu lalu lintas, dan bundaran itu membantu semua orang di berbagi jalan dengan aman. Iya. Pastikan supaya pengemudi itu mengetahui siapa yang memiliki hak jalan. Jadi kalau orang pe jalan, jangan ngana mo lewat, ngana mo lebe dulu, toh, bagitu. Kadang kok ja bakalae itu. Biar leka tu orang mo taati aturan lalu lintas semua. Bajalan bagus, ma kok jalan so lubang-lubang. Rupa tu di Winangun pa kita situ dang. Iya, belum beking-beking. Padahal gubernur baru lewat, bupati ja lewat akang, mar ya so menyebabkan kepadatan. Itu kok kadang-kadang itu terjadi macet karena tu jalan itu, karena dia pas di, kong so terjadi kecelakaan berapa kali. Iya. Bukan cuma kecelakaan, ke baku ambean mulut. Kesalahpahaman. Iyo. Nah. Lantaran tu dari kiri deng dari kanan, dorang bilang, "Ih, kita lebe dulu maso." Iyo, kapan ngana so lebe dulu? Ya, ini no tu ke baku ambean mulut ini. Lantaran katu so nyanda baku apa to? Lantaran so besar. Nyanda baku mangala. Tadi jo Utu lewatin so dolong skali, kong so besar. Bukan main so lama, reken. So lama. Itu hari yang pernah tutup. Mar mungkin ada pipa aer yang pica itu kalau ndak salah, eh. Mar tadi tau le, kapa le kita le yang tu pi bekeng dari sana. Masa mo tunggu dari dinas dos yang mo bekeng? Oh, kita kan dekat situ. Iyo, iyo. Bagaimana jo kita pake dos jo, kan? Iyo, dinas dos no depe nama. Ta pake semen jo. Iyo. Kong ta tagi-tagi. Iyo, kong sebelum dia isi di dos, ta belum mo badiri dia. Belum mo bageser dari situ. Ta pura-pura bacampur jo tu. Depe oto ni boleh lewat. Itu no dinas dos depe nama. Daripada lain nyanda. Daripada dinas badan jalan belum beking-beking, dinas dos jo torang pekerjakan di situ. Jadi katu, mengapa katu ini keselamatan di jalan raya itu sangat penting? Sehingga katu dengan adanya edukasi tentang keselamatan berlalu lintas sejak dini menjadi hal yang sangat penting katu to, untuk mencegah terjadinya kecelakaan lalu lintas di jalan raya, terutama bagi anak-anak sedini mungkin agar membangun manusia taat aturan. Jadi torang kase belajar dari anak-anak. Ngoni harus, apa, taati aturan lalu lintas. Torang musti belajar tu anak-anak. Jangan tong se belajar tu anak-anak aturan, iko aturan lalu lintas, tu orang tua nyanda ja iko aturan. Iyo. Tu anak bilang, "Mau jo, hele papa nda ja iko aturan, sapa tau iko papa." Iyo to. Kadang-kadang juga begitu no, torang itu kadang ada juga kalau tu, untuk akui katu depe dari kepolisian. Iya. Ada tu polisi-polisi cilik dang. Dorang itu so ja kase belajar dari anak bangku sekolah bahwa menjadi polisi itu mesti begini, taati aturan, begitu no. Sabantar juga torang mo bicarakan tentang menjaga keamanan, keselamatan dan kenyamanan berlalu lintas. Oke.